nigo ababwatani baikiama gia UPA meye county ya Nyamira abakorabonera mu chief coordinator John Muriasi babere bakugikiria okubwatuko na goteba buna nigo okubwatiraniri amona siasa gukwana nigetaseni kiagetembe boigo ekero ekiamekyo kigenderete kubarikia ababwatani abaya nigo boigo bagendereire kuburia umugusi anyare kubakago chamo na gukwana niryo gerimo wetera aso kumusira Daktari Fred Matiang'i asiganga yaye yokurigia ekerugo cy'uburayi bwense ase umwaka bwekiri bubere na 2025 nonye nabo nigo ababwatani abo barorekanire kuba sieme biara abarayi bonsi bali bagendete kuba mamincha ya Daktari Fred Matiang'i na kuburia basaye boigo banyare kuba bakwerikia buna abakikura. Asa Marieta Chief Coordinator Nyamira County John Nyamboga Muriasi igente getanga niko condemn ngo twaro chigesta ya soyo kubwatu akoyo mitoke bagendi esa uri tu ba koleta mangana maya asa Nyamira County konyore birugo bitatu ambara simezi twaro chigoro igoro ya serikali ya Ruto tunakemea wasindo katika jina la Yesu Kristo wasindo kabisa yangu akira mahakama ya ito ya Narok yakira iru kotini yabachiko soma mastaka banyar mastaka tayo vamos subora ntoko tebya mahakama ya ungambi ya mono yekera basoma masaka banyar mastaka tayo ande awanta ko gambi wekina igona bwatokwa bori abana batarabwate ibande toko batebi babwate ibande ekara babwatire ibande bakechukura batage tichukura none asinanyore nonyori osometa nariku onye tabwati ekebande nakie inchi niritangani bona tukurwa tuchikuikaransa tukwane tubarange tubase babwate ibande tochamo twakera Matiang'i chikura chembura rensi magoma kirwa kurweke ombekia nyamwesireko widosi abana ba minto baria bakona gweta chinsemo na into abagusiti gatobeyamo egera abagusia kara twabeiramo na titoyanyare kiruge kigito ndo baise gotiga ngayani totige kiruge kegenda isiko na ende nguna twaga chande kaiga no na barayi bari baito mutanga ini murayi toro mukuna kubwati sisi mukubwati sigocha inchu atubwatira ne twensi na into abangi na bono otwe sibete abangi na igotore motwe totagete ng'omwana omuntu Matiang'i agende motwe na nyaribo mintato bwati simunare ga Nyamira ntoroche ngana agende tokora amagendero tiganya satu bwatisi na ende nayo ryoko na gweta chikando ntokoroche injwamo tobeyamo ngibonage go chande to chichinsemo injuto bono totagetiyo mogusio itonere atware ekerogo giaitaiga na intu bono ntwaba gusina batoko baigo ayo mpisho bwana likibokirwa kurwa Wenyamatuta ase chikanisa chali Pat Pentecostal Gospel Church aba bagoteba ngana ndo ikange na Wenyamatuta ikange aso korra chiskora sibichirichi ino tari babangina na kikiagerire tuachira sopa twerecheste omanyengan ekene ntori magega yo monto muriri gotori magega sabanta bangaini oyo minto Matiang'i nigo tori magega abangina mwachirega aso jakora sa UPA yeito mwarejesire mwezi pi na ende mwaitire mwezi bikane gendo ngeo yasinya yatokobale ngambi ya mono ko banga toleta likiende ka ndo chingwete mo 3500 Nyamira County turaleta abantu abo 3500 turaba register na inu abanyana mababa alimu ko charaya ko chirisa mane ko register bato ko basomi na mu ko register bande